अरे कुसुम, तैयार नहीं हुई क्या? स्कूल नहीं चलना? अब नहीं, आज मेरा थोड़ा पेट दुख रहा है। चल ठीक है। आई देखा, आज भी मेरा स्कूल मिस हो गया। कपड़ा लगाया था पर चद्दर में फिर भी दाग लग गया। पता है टीचर क्या कह रही थी? कपड़ा लगाने से कैंसर हो सकता है, मुझे पैड यूज करना चाहिए। अब ये बात बाबा को। बेटा, आज तो तू स्कूल जाएगी ना? आते हुए मैं बाजार से होता हुआ आऊंगा, कुछ चाहिए तो बता दे। अब बाबा को इतना महंगा पैड लाने कैसे बोलूं? कुछ चाहिए? ठीक है, शाम को मिलता हूँ। अरे, तू आज भी स्कूल नहीं गई? जब इतनी तबीयत खराब थी तो रोज रोज बेटा, मैं अभी आता हूँ। हैं? कुसुम, कुसुम, बेटा, तेरी आई ना, तेरे लिए कुछ छोड़ के गई थी। मुझसे बोला था कि थोड़ी बड़ी हो जाए तो उसको दे देना, लेकिन ये नहीं बताया था कि कितनी बड़ी हो जाए। मुझे लगा कि आज दे देना चाहिए। आई ने? हाँ। मेरे लिए? कहाँ है बाबा? अंदर। मुझे पता नहीं था कि आज से तुम मेरी आई भी बन जाओगे बाबा।
It is shocking that barely 15% of adolescent girls and women have access to sanitary pads in India. It is not only important to spread menstrual hygiene awareness amongst underprivileged girls and women, but also important that they have access to good quality sanitary pads and its environmental friendly disposal. Menstrual hygiene is no more a privilege, it is a right. Lack of access, information, affordability, and most importantly, embarrassment are the main reasons behind low menstrual hygiene. I congratulate our MLA, Dr. Bharati Lavekar, whose NGO, T Foundation, has taken this great initiative of starting Pad Bank. You donate a pad to those underprivileged each time you buy one for yourself. And to this, I pledge my support. Will you? स्वच्छ आरोग्य Swachh Bharat.